Carreño, llugar onde hai poesía en cada requexu. Poetes de l'Asociación d'Escritores y Escritoras d'Asturies, queremos rendir homenaxe al Conceyu de Carreño recitando unos pocos de los nuestros versos en distintos llugares de la so capital, Candás. Queremos que nestes feches señalaes, cuando l'añu ta a punto d'acabar y otru a la espera d'entamar, podáis lleer y escuchar la voz de los poetes y facer vuesos los versos que lleemos en distintos requexos de la villa candasina. Prestaríanos que sintierais el llatíu del amor, de la paz, de la esperanza, de la amistá, y que podáis recibir el suspiro de cada poeta. Que'l tiempu faiga una posa por un instante y que nos dexe vivir unos instantes d'allegría y de bondá. Qu'esti mar que baña Candás y Carreño bañe güei los vuesos deseos de paz, felicidá y armonía nes vueses families y, en xeneral, na nuestra sociedá. Que, tal como nos dexó dixo el poeta, la poesía seya siempre arma cargada de futuro, que desarme la llocura, que mueva los corazones pa que la crueldá y la violencia que güei nos amaga ensin duelo se desanicie pa siempre. L'Asociación d'Escritores y Escritoras d'Asturies convídavos a un brindis de versos pola paz. Feliz Navidá y bon añu 2025.